problema nga agdama. May saak kadagiti ribo-ribo ngagnanaed iti adayo. May saak nga sidadanag kadagiti mapaspasamak. Kakabsat ko ida, saan kayo kadi nga agbuy-buya? Taapay amay sakapay laeng kadagiti nasukir nga paan-anawa dita kalsada. Saan tay kadi nga maamiris nga ti kinatangken iti ulo tayo ket datayo metlaeng iti agsagaba. Urayan tay kadi pay laeng a mapasamak iti pagbutbut ngan tayo akas dagiti dadduma nga nasyon. Urayan kadi pay laeng nga daagkisiw iti pamilyam. Kakabsat ko ida, panunuten tay kuma iti pagimbagan tayo amin. Taawan ti mauna nga panagbabawi, no diket di maudi. Awan kadi ti mariknam nga asi, kadagiti frontliner dita nga agserserbi. Saan mo kadi ang makita, wenno marikna iti rupada, alumablabaga babaen iti panagbanbantay da. Kakabsat ko ida nga paan-anawa, panunutem kuma no may saka ita nga agbuy-buya. Siyak tagpakpakaasi, adumngeg ka kuma. Tauray pay sika ti kabaknangan, nubiyag ti pagsasaritaan. Awan ti gaway mo no ni COVID iti umatake ken ka. Kas maysa akabsatyo nga adda iti adayo. Napnuan pamati iti Diyos. Maam-amiris ko nga ni COVID-19 iti maysa kapipigsaan nga nang pasardeng iti amin. Nakunak daytoy kakabsat, tamay saak nga awan or oras na iti pamilya. Ket amok nga adu tayo, tatiga po na, saan met nga sumangpet, iti grasya, no saan tayo agsalukag, saan kadi aya. Ket itan adimteng ni COVID-19, ison iti rason. Rason tayo, asaan tayo makasereken iti trabaho. Ket daytoyen, iti gundaway nga intay urayen. Iti panakininanggay, iti pamilya, iti uneg, ti pagtainganen. Kabsat, numaysa ka man nga agbuy-buya, daytoy video ita. Kitaem daytoy rupak, amalmalday, ngagpakpakaasi, ken ka. Gapot agtibtigergerak, maam-amakak dagiti makitkitak ita nga agdama. Ket jak kayat, amay saka, kadagiti mapugsatan iti angis na. Mas narigrigat iti estado mi nga adda iti adayo. Awan ti oras, wenno aldaw nga sumair panunot mi. Bigla nga agted-ted, ti luami, dito'y rupa mi. Gapu ti buteng mi, nga baka mapukaw, ti anges, maysa kadagiti pamilyami. Ket daytoyan tinagpatinggaan, to'y danib ko. Saan mo kad ipaidam kabsat nga ipasa iti kaadwan? Tapno met mabuyada, ket makaamiris da. To'y mensahek, iti sangapada. Ket siyak nga rod ni Lourdes simangan daos, may saak at tagaal kalenyos, mangay ayat itinagapwak nga ili, agbiag tayo amin, saan tay laket agsuksukir. Stay home kakabsat, ay ayaten kayo amin,
akay Ilya.